siz toy jürgüp jürgeniñize 5 yıl boldu. Aha, 5 yıl vaqt. Biraz ısıldıñız, biraz jañağı tajırbe jıñadıñız. Aha, tajırbe. Ya, ayna keminde qanşa toy jürgizesiz? Endi sezonğa baylanıstı, sezon emes, bu jazğı vaqtlarda bir paçti avgust aylarında, oğan deyin aylarda, iyun iyulderde 20 gün toyda bolamız ğa kem degende. Mässağan. Sonda aptasına 5 gün toydasızlar mı? 5 gün toydı. Sezonuna baylanıstı. Endi hazır tanda endi sezon emes. Dal hazır aktyer aylarında aptasına bir 2-3 toy. Ya, jalpı toydı en basında jañağı toy iyeleri sizlermen jañında aqıldasıp senariyde kurup jatadı. Aha, endi toy iyesi bizge zvandaydı. Kelsemiz kanday toy, kay günü, kay jerde bolat. Sosun belgili bir kündü belgilep, jolgıp toydı jalp kalay ötet, kanday formatta ötet. Onu endi talqılaytın bolamız. Ya, onun sırau sebebim jaña kazirgi taŋda әлеуметтік желіде талай бір келеңсіз дүниелерді көріп жатамыз. Аха, енді бір кес баса бір қазақтың менталитетіне біздің бір жалпы оғаш қылықтарды көріп жатамыз, иә? Қазір осы бір видеоларды көріп алайықшы. Келеңсіз бір қылықтар жасап. Ой-ой-ой-ой-ой. Осындай бір жағдайлар жасап жатады. Енді қойғылы қонақтардың санасына байланысты деп ойлаймын. Енді бұны кішкене бір асабалар өздеріңіз тізгінді өздеріңізге береді ғой микрофонды. Аха. Я, неге сіз өздеріңіз тоқтатпасқа? Неге? Енді бізде кішкене кешірім өтінем, осы жерден стоп, тоқтайға лайық. Құрметті достар, басқа ойынға көшсек деген нәрсе болмай ма сіздерде? Жоқ, болады ғой негізі енді. Бес аусақ бірдей емес, неше түрлі асабалар бар. Бір асабалар мысалы солай жүргізу мүмкін. Қазір шоу дейді ғой енді. Енді мынау шоу деген сайын тіпті ерсіленіп кетіп жатқан секілді негізі. Бірақ енді жалпы өзіме келетін болсақ, ондай қатты ондай ойындар ойнатпаймыз негізі. Өйткені енді жаңа айтып жатыр ғой, заманның таз түлкі болса таз боп шал дейді. Бірақ енді заманға қарай олай кетіп қалғанда дұрыс емес деп ойлаймын. Енді ол біз ең басып екі жақтан мысалға ортаға би жарысқа шақыратын болса, дәл жаңағы ойында той иесінен сұраймыз. Билейтін кім бар көңілді, осындай осындай деп ортаға шақырамыз. Біз оған осылай биле, шпагатқа отыр, немесе мына жерде сен ұятсыз жеріңді көрсет деген бағыт бағдар бермейміз. Сіз өзіңіз той жүргізген кезде сондай дүниелер болды ма? Арасында болады енді. Тарапынан болады. Кейде енді көріп жатамыз. Кейде жаңағы тамадалар, яғни асабалар. Ал қане көрсетіңдерші, осымен кім мықты? Кім мықты өнер көрсетеді екен? Кім мықты билейді екен? Кім мықты ән айтады екен? Соған мықты приз деген дүниелер жасатып жатады. Сонда жаңағы келген қонақтар ерсіленіп жаңағы өздерінің білгендерін жасап жататын. Енді сізде болды ма сондай дүниелер? Бізде ондай дәл жаңағыдай болмады, дегенмен де ондай жағдайлар болып тұрады. Ерсілену кішкене енді оның барлығын жаңағы тойда қойылатын алкогольдің арқасы деп ойлаймын. Өйткені енді ортаға шыққан кісілер, бұларға главный биле деп береміз. Ар жаққа қарап өзінің импровизациясы, фантазиясы, санасы бойынша енді билеуге тырысады олар.